Amesrem ɛemmas ad yili mertaḥ, waxxa ɣa yili di aqwa dawla di lɛalam. Waxxa ɣa yili di lqamar. Liannahu zarɛen da yawmi ij n lḥaǧa qqaren-as liman. Liman itejja bnadem, wa ɣas bu ccexṣiyya qwiyya, wa yettɛtamid x yixef-nnes. Rebda yeqqar-as nec ḥdajeɣ ca ḥedd nneɣni akka di yiri. Min yeɛna huwa lḥaǧt-nni zi ttamneɣ nec. Wac walit ccexṣiyya-nnes qwiyya? La. Wac ssiyid-a ad yuya ɣer zdat? La. Wac ssiyid-a ad yetbenna lmenhaj lɛilmi? La. Yetbenna rebda lmenhaj-nni limani, tiḥuja d qila ɛan qala ɛan, ṣafi. Itɣima yam-nni netta rebda yettcar, rebda yettcar, rebda qadin ca n lḥaǧt nneɣni, cennej i ujenna, ssama ssabiɛa, ixeṣṣ akken yetbedd. U iqseḥ, itsemma Allah-nni lxun tazit amenti, iqseḥ akken s-ibedd, ixeṣṣ ad t-yesseɛḍer. Mec ḥa iqseḥ Allah ad tesseɛḍiḍ a lixwa. Ma xmi ɣa tawiḍ di ssujud, ixeṣṣ ad trud, ad trud, ad taɣeḍ duqẓeḍ. Ay qqar-as cwal u ruɛad, mec ixeṣṣ ad trud mliḥ, ad d-teǧǧeḍ ixef-nnek. Ma ḥend itsemma Allah-nni ac iɛawen. Wallah-nni wa yeǧǧi, wac itɛiwin ula di jjla-tawem. Liman-nni zi ttamneḍ s Allah iḍarra cwal. Wa huwa cek d ij n ccexṣiyya ḍɛifa, rebda teḥdaǧ di ca ḥedd nneɣni ad k-icibed, ca ḥedd nneɣni ad ac-yukc, wis tnayen, wa tqeddimeḍ ṣurif ɣer zdat lla. Liannahu cek marra man yeggar lɛalam, cek teggar lɛeks-nnes. Yeɛni cek tɛeqqabeḍ s deffar, tɛeqqabeḍ ma tcaṭra. Iwdan ggan ɣer zdat, cek temɛamaleḍ ak deffar. Tɛiceḍ 1400 sna qbel. Tɛiceḍ mi zi tuɣa ttamnen iwdan-nni 1400 sna. Wac tṣewwer cek melmi, tṣewwer cek mani ɣa yili iḍan, ncallah. Wayen ad nɣa amesrem mani ɣa yili lfagunum. Kenniw tɛicem itsemma s ttaqafa n Ɛribban n 1400 sna. Mani texsed ad yili lfagun-nec? Ma di lmuqeddima n lumam-nni? Ma ad yili itsemma cek ɣa yili di ṣṣadara-nni? La tawmat. Wa ɛedder ca. Liannahu cek ɣa kien ḥaǧa qqaren-as liman. Wa tzemmad, wa tzemmad, ca cek ad tqeddmed ɣer zdat, liannahu cek wa ɣak bu ṭṭumuḥ, cek wa ɣak bu ddenya, qayen-ac ddenya cek wa d as-tpinṣa qaɛ, cek tpinṣa di laxira, gij n ḥaǧa tɣawani lmukt, nnan-ac wa hawddi ḥeqqa ɣawani lmukt, ass min ɣa iwqeɛ. Txeddmed i lxayal, cek wa txeddmed bu ddenya, wa txeddmed bu lmustaqbel-nec, wa txeddmed bu lmustaqbel n tawa-nec, non, txeddmed i lxayal, qad-as nec ad mmteɣ wa iruḥ bu lḥal. Muhim nec ad leḥqeɣ ad ẓreɣ tameṣṣaṭ n Allah, ad afeɣ din itsemma yaɛyiḥ Allah. Ayenni, ṣafi. Liman marra d lmacakil. Liman wa d aysbu ca n ḥaǧt d nnfeɛ. Min taysdin liman, umi qqaren rraḥa nnefsiya. Wac amesrem ɣas ca n rraḥa nnefsiya? Wa amesrem rebda yegged. Wa amesrem rebda yegged Allah xas isxet. Rebda yegged, wa ysemma ad igra di ij n ḥaǧt iqqar-ac wa ya Allah azay ntaqem. Wa ya zilzal. Wa ya usin. Wa ya usin. Ata d rraḥa nnefsiya. Lxut umi qqaren rraḥa nnefsiya umesrem-nni. Wac a lixwan, i iḥenjan imeẓyanen, niɣ d lwalidin iḥenjan imeẓyanen-nni tmettan nnhar-a di Filisṭin. Wac lwalidin iḥenjan arumi d imselmen ttamnen s Allah, tɛicen rraḥa nnefsiya? Wac tɛicen rraḥa nnefsiya, niɣ d rraḥa lbadaniya, niɣ d ay raḥa? Tɛicen lmuɛanat, wa ɣadi la raḥa nnefsiya la walu. Idan liman s Allah l-Ibrahimi, niɣ d Allah n lislam xuṣuṣan, iman-nni iḍarra wa yenfeɛ deg ij n ḥaǧt. Tura mi imselmen-nni tɛicen da deg Urupa, uyac kulci mujud, ha tteɣṭiya ṣṣiḥiya, ha social, ha lxedmet mujud melmi mi ixs ad yexdem, lmuɛawana iḥenjan, ha Kindergeld, ha Kinderbeischlag, ha nemmi lekḥel, ha ay lḥaǧt. Itɛic ak irumiyen s ixarriqen. Itraḥ inɛam a sidi idfeɛ billah ihrec, billah ifruɛri, ixs ad iks yarri tiru n tazic. Rebda amesrem itɛjeb-as ad iks yarri tiru zic, ma yemmi, ad itferreɣ i lmesjid. Wal-aɣlabiya n yimselmen dak sin ttaqaɛud qbel ɣa yawḍen ta 67 sna, di rajaɛat 67 sna. Ma yemmi, ma ḥend ad itferreɣ i lmesjid. Rxed-nni ad ikes tmenyat i ddula, ad tent-id-icci lmesjid. Zami nec itɛic umesrem. Amesrem i d acu ɣayni, nec ithimma-yi ad amneɣ s Allah, ur k-id-icci rraḥa nnefsiya, wa yesxarriq akka tawmat. Wa ra d ṣṣala-nsen, a ɛibad Allah, ra d ṣṣala-nsen tfar. Gaɛ lehwa, gaɛ lehwa, gaɛ lehwa, gaɛ lehwa, qejjeɛ, hwa s wadday, gaɛ. Samiɛ Allahu liman ḥamidah, waɛaw. Mani ǧa tterkiz danita, mani ǧa liman, mani s-ikka liman, mani s-ikka lxucuɛ, mani s-ikka, mec tɣiga tmenɛed lxucuɛ, ceggaɛat takwi. Bas fihim ɣum srim xmi ǧi qaqa lxucuɛ, qa xecceɛ di ṣṣala. Mec tɣiga txecceɛ da tawmat, qa wa iɛeddel. Wa iɛeddel ad tmenɛed rraḥa nnefsiya, liannahu rraḥa nnefsiya xsi teqqim deg ijmum can ad tأmmled. Rraḥa nnefsiya imenneɛ-it-id ijjen-it deg ttأmmul. Wac di ṣṣala-nnec tged la méditation? Non. Cek di ṣṣala-nnec tgaɛad takwi, d axmi di ɣer muyya. Dur da mutammitin waḍ. Ipisṭun xeddmen fɣu gaɛad hwa remfaṣel. 5 imuan di nnhar. 5 imuan cek tgaɛad, cek qec di nnhar ikmer gaɛad hwa tbiduk tabuqač. Teqqim ma mut resqik nni tabuqač lḥayat-nni tekmer. Wa tif d ɣaca dučča, am wa di stif tbiduk tabuqač-nni tameẓyant nnuḍ. Ḥaram ya dini, ad tafed ɣacan ṭṭwalit ammu, wa ten-tḥeḍ di tbuqač-nni. Labud aqt dinni tbarka. Labud tabuqač-nni tsemma tameẓyant ɣas aɣraw ammu, tameẓyant ɛla ḥsab n anict min tuɣa iteg rrasul. Tnayen kisan i tkessi. Tnayen kisan n waman, wa xas tɛanni deg ram lla. Yallah itebbeẓ s tfust-nnes, Ha tfust waha itebbeṣ tiḍuḍin waha, mani ǧǧa tfust. Inna-c qa nessirid, qa neccin tger uḍu, qa nessirid ddubur-nneɣ 5 imuren di nnhar. Inna-c ɣur-neɣ ddubur neccin imselmen, aḥsen seg uɣembub urumi. Wa tawmat qa tger uḍu n tmucct waha, min tgi ddin-nni. Tḥekkiḍ ca n sadu taddext, wa qa sadu taddext qa ur wac din ufiɣ. Sadu taddext, qa ak din rriḥt n lmut, tegget di ruḍu, même wa teskid cwiṭ n waman di sadu taddext a tawmat, maɣa. Umbeɛd ad asen ɛad acini wa lmasḥu ɛala ljawarib, mak lmasḥ ad ijjan itqacarni ur ṣuḍen ad igg lmasḥ cen. Inna-c qa ssi ad ɣiḍa, qa ggiɣ lwuḍu, qa ggiɣ lwuḍu d amezdag. Isseɣ s ufus di tbideft-nni tbuqač-nni tameẓyant, tasdič-nni, iggiɣ tqacaɛ, ha, seg ujenna ɛad maɛlik ɣazi swad. Inna-c qa neccin d imezdagen. Wa tajbed ẓar-nec di tsirit. Wa kkes tqaca, ẓar mack d amezdag. Wa lfiṭriyat a lixwan, lfiṭriyat ggint ɣur-i. Wa iḍarren-nneɣ neccin dduqzen marra, nḍeyyeɛ-iten marra iḍarren-nneɣ. Mani tuɣa-neɣ a ṣaḥbi, mani tuɣa-neɣ. Wa mani tuɣa-neɣ, rami tuɣa-n tbuhruy, rami tuɣa d aɣ-sbuhruy, tga markat n yudan. Wa din buc lḥaǧ teqqan-as liman, ṣṣala, d ruḍu, di lḥaǧ ṣṣbeḥ. Wa din buc lḥaǧ ṣṣbeḥ a tawmat. Ddalil billah wa din buc lḥaǧ ṣṣbeḥ, wa huwa cki ineqqic ttarawiḥ. Ttarawiḥ tmelli d yemma-s n teswur. Mi xs ad yini umslem. Ɣac d asɛad umslem acini walla qa ncettel taḥeɣ di ttarawiḥ, qa ccix-nni, qa amrefqi-nni, qa Allah iɛemmer hadar, netta imel lḥayat. Imel iqqar-as ya Rebbi ɣa melmi ɣa yarceɛ akka sseqwḍeɣ. Ara nnex mi ksiri surat Lbaqara, وقالت بني إسرائيل يا موسى وإن يا موسى تلك بقرة حمراء، u ɣa ikemmel surat Lbaqara. Iḍarren swan, netta iqqar-ac d-as rraḥa. Mani ǧa rraḥa l-imaniya, mani s-tekka? Mani ǧa rraḥa l-imaniya, netta l'aɣlabiya n yimselmen wa tẓiǧǧi. أرحنا بها يا بلال. Mani أرحنا بها يا بلال, cekti-c ɣer wul. Tmellet-t. Umi qqan أرحنا بها يا بلال. Lla sayḥan-ɣ ṣṣala ya Bilal, ka ruḥ dden, sayḥan-ɣ ṣṣala. Di ddin wa netta Bilal. Melmi ma s-tɛecqi Rrasul, ur iqqar-ac ka ruḥ dden. أرحنا بها يا بلال, ka ruḥ dden. Akka ddnan-ɣ a ṣaḥbi, nekk ana ḥanbedd cwayt. Muḥemmed ixs ad igg ddula, iqqar-as ad smuneɣ marra iwdan axaf id-munen danita. Aqcum iqqan أرحنا بها يا بلال. Wa huwa Muḥemmed ad ikuntrula lɛesker-nnes. Amslem aɣyur aparraḥ, yas-d Rebbi billah nican d-as rraḥa di ṣṣala. Ḥṣa-yas nican qa Rrasul tuɣ itaf d-as rraḥa. Wa Rrasul tuɣ ismun-d lɛesker-nnes, ixezzar-iten, iḥesseb-iten. Aẓaɣ ma isker lɛesker-inu. Ma qed mesteɛd irḥab ma lla. أرحنا بها يا بلال. Aslid Rrasul tuɣ ixeddem adra uksan, iqeǧǧeɛ-d lmeɛden. Mi tuɣ iteg Rrasul, mi zik ɣa yessayeḥ, mi zik ɣa yessayeḥ, mi ɣa tɛayḥed. Txedmeḍ itsemma Kuliman, niɣ txedmeḍ ak Hulanda, tcuq daki s idurar, niɣ teddi d uturut-nni. Tuɣ tbennam ṭṭariq ssaḥili-nni, mi tuɣ iteg Rrasul. Qa tuɣ tɛayḥed wahat tnakaḥed, ṣafi inni, mi d-inni nneɣni. Macakil a ṣaḥbi, wallah lɛaḍim, illa tawḍeḍ itsemma ad tga tendemmi, tendemmi xenni lweqt-nni tesseɛdud, lweqt-nni tsemma nesseɛdu marra di dgant ibuhriya teqqad-as, ya rit ad teɛqeb lweqt-nni, ad tɛemmaɣ ccan ḥwayeǧ nneɣni tuɣ teɛjibnay. Di sɛad umslem acini qa nec, wa marra tekkaxana, aktar ya di Ramaḍan. Tmellid mana liman, a ṣaḥbi, tmellid liman, qqad-as tfuq liman, ay da yejjin nec ad kkaɣ lxu, ad beddeɣ ɣer tsaɛet. Tṣewwer cka tekkaḍ ɣer fja, ad teksid tabuqač, ad tebdid nɛam a sidi, pcex, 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 ad truḥeḍ ad tqeɛɛed ad tehwiḍ di lmesjid. Yawmiyan cka tekkar di tsemma ɣer fja, ad truḥeḍ ɣer, ad tqeɛɛed ad tehwiḍ di tsemma. الله أكبر، سمع الله لمن حمده، سبحان ربي الأعلى. لا، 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 لا. Wa ṣaḥbi, معيشة ضنكا, wallah qad tawmi qqan معيشة ضنكا. Taɣyurin a ṣaḥbi. Arraw-nni ɣa yeḍfan lfikr n Ɛribban, lfikr lɛribbani, ad as-tewqeɛ nefs lmuckil. Tura mani tewqiɛna ammud deg n Filisṭin, aɛmud wa hadi s-duqquz uɛmud. Mayem, tseɛfed lfikr n Ɛribban, n Bani Yeɛrub. Ɣa tseɛfed lafkar n Bani Yeɛrub, deg n lislam, deg n tibbuhriya, deg n xuruṭu, ad ac-yewqɛen, ad teqqimed lebda meḥqur. Lebda ddula-nnec meḥqura, lebda cek zi lɛalam ttalit, lebda cek ddula-nnec wa dayes la lkarama, wa dayes la ttaɛlim, la ṣṣiḥa, la ij n ḥajet nihaiyan. Ay ddula testeɛf lfikr n Ɛribbuc, am uɣa teqqim. Asfal asafili. Tettbennid ttaqafa n Ɛribban. Tettbennid ttaqafa n Bani Yeɛrubban. Iwa Bani Yeɛrubban, iwa sewjed ixef-nnec ad tecceḍ aqaṭas, ad tecceḍ aɛmud, lkarama-nnec tuhan, ṣṣiḥa walu, lbinya ttaḥtiya walu, ddula-nnec lebda di lfeqr, lebda tɛic di lfeqr, di lmaasi, di lmuɛanat. Am uɣa teqqim. Tniɣ cceɛb itɛana, inni ḥekmen tɛicen mliḥ. Ixḍeɛ. Nek d aceɛbi, ij n ubrid la mafarra minhu. Ad tɛic di lmuɛanat. Illa ma ara tḥekmed. Ucan ḍaɛd nnun. Zma tḥekmed, zma bɣa tḥekmed, ha yeḥ, si xsan-nec tɛic di lmuɛanat. Ad tecceḍ aɛmud, tawa-nnec ad teccen aɛmud, ayyaw-nnec ad ccen aɛmud, lebda di lmaasi, lebda tezziǧǧized, lebda tettrud. Ad teqqimed lebda tettrud, lebda cek d ḍḍaḥiya. Ɛemmas ad tili d ccek d lɣalib, lebda cek d lmeɣlub. Waki Allah, cek meɣlub. Ad tṣewwer cek iwdan kisen Allah, nini meɣlubin. Umbeɛd ad yas bnadem acini waqa aytmaten-nneɣ di Filisṭin. Tseɛfem Ɛribban, am udaw ɣer uqa. Rad kenni, unhar ad Filisṭin, tiwcca d amcanin, faɛwicca d amcanin, farfaɛwicca d amcanin, am nni. Tseɛfed Ɛribban, Aɛraben, d ttaqafa n Waɛraben, d tɣuyit ad lislam d ixarriqen, qad-as billah qa ncekki di Allah, cek meɣlub a tawmat. Mcek si dduɛa. Kkes lmeɛruf, trefɛeḍ ifassen ɣer ujenna, tekkseḍ lmeɛruf, tettaḍ, ya Ṛebbi, fekk-aneɣ. Ya Ṛebbi, fekk-aneɣ zi temwaḍa, ya Ṛebbi, fekk-aneɣ zi gudana, ya Ṛebbi, fekk-aneɣ zi lḥakima, ya Ṛebbi, fekk-aneɣ zi lfaqra, ya Ṛebbi, ammu ɣa yeqqim umesrem. Ammu ɣa qqiment ddwal n yimesremen. Ma yemkenc ad tdafɛeḍ a tawmat x ij n lḥajet, wa ɣac, wa ɣak bu lesnaḥ. Xas ad tiliḍ metmekken, ma ḥda tased ɣer ḥar. Qa lmuckil wa ɣak walu. Wa ula d ccuyux n yimesremen wa ɣasen walu. Wa ǧimi zi ɣa dafɛen. Walu, serhad waha, qila ɛan qala, iɛawed-ayi, necbaba. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Baba-c, cek txelqeḍ tufiḍ baba-c d amesrem, d ur d amesrem wa. Hal baba-c tuɣa yeɣra Lqur'an ifhem-as? Ma ḥend cek as-tɣaḍ tfehmet. Hal jeddi-c tuɣa yeɣra Lqur'an ifhem-as? Wa ula d ijjen zewm wa yefhim. Ṣafi, usin deg ij n lweqt, ɛerrin kenniw d imesremen-nsen bessif, d ur mṭawem, d wenni d amesrem, d amesrem, d amesrem. Lislam wa t-issin ḥedd. Muhim netta d amesrem, maca lislam wa t-issin ula d ijjen. Wi t-issnen, lislam, wi ɣrin Lqur'an, wi t-iqqaren, wi s-d-yarrin lexbar, wi s-isewwqen i Lqur'an. Wa l'aɣlabiya n tudrin n yimesremen, wa d asent ij n lmeṣḥef lla. Wa yazin lmeṣḥef wa s-tif, d ula d wenni ameẓyan-nni tuɣa nkessi-t d tesṭi. Ɛeqlen x lmaṣaḥif-nni meẓyanen, lmeṣḥef-nni ictu yetsemma wa sidi ccan tnayen layat, ula wa d as-ǧǧit. Yeqqar-ac qa kessiɣ di tesṭi, ma ḥedd wa di treqqef ccan ttabaɛ. Wala d wenni wa ɣawmi yeǧǧi di hadda, d ṣṣeḥ. Cek teqqaḍ aya tawma, qɛed ɣad naqec. Wa tawma tetnaqec. Ad tili manayenni nnec, domaine nnec. Walakin ad naqec ad tini ccek, ma mi tegged tin, ma mi tegged tin, ma mi tegged live, ma mi tegged. Wa tilifun-inu, internet-inu, taddart-inu, kullec-inu, tfawt-inu, kullec-inu. Nec qa ḥur ad ggeɣ min xseɣ. Cek aqec ḥur ad ggeɣ min texsed. Nec teggeɣ live, ssawaleɣ di lislam. Nec tḥarabeɣ lxurafa d ljahl. D ixarriqen n Ɛribban. Ina d ixarriqen n waɛraben wa ɣa cek ɛerrin c Ɛribban d amesrem, cek teksid ttaqafa n waɛraben i wejda Ṛebbi d Allah. Ṣafi ayenni, lejdud-nnec siten-asen di leɛqel-nsen, billa aḥeqq n ccin ki ɣer ki lmeɛrifa k Allah. Aqec min d aceggin wa, ma netta wa din la Allah la walu. Mara Allah n waɛraben yeǧǧa, deg tilifun i waɛraben ad ksin dduɛa, ad isbedden ɣa connexion wa. Yalla, nec tḥeddiɣ Allah ad isbedd connexion, yalla. A sidi, wa d-ɣeṭṭer la rḥiḍ, la tlajwaṛt. Yalla, xsi a lwifi. Uyac Allah ɣas kun fayakun. Iwa xsi a lwifi. Walu, tqul. Walu, wa yexsi ca. Lianna Allah wa yeǧǧi. Wa fhem, fhem. Lianna Allah wa yeǧǧi, wa ɣas bu ttأثير. Wa din bu ca n ttأثير n twarat billa d Allah i la s-itḥekmen. Ɛribban d aɛraben wa hada umi ssid f lfikra-ya di leɛqel. Nnan-ac wa ɛawden-ac wa teḥḍaḍ ra ij lḥaǧ tcekqeɛ nihaiyen. Cek ɛemmas ma teḥḍaḍ, la i Allah, la i Adam, la i Muḥemmed, la i Ɛebbu. Wac teḥḍaḍ as cek i Muḥemmed? Lislam imeṭṭawen. Ad tḥeddiɣ amesrem ad d-yawi ca n laya, tsemma ad yesɛa rrisa. Ij n laya mufani. Iḍeḥḥec, xmi ɣas iṭawḍ umesrem iḍeḥḥec. Tsemma iḍeḥḥec, rrisa. Wa teǧǧi. Lqur'an zga di dɣa tebdid acu ka tettru. Allah, Allah yettru, nhar, Allah Lqur'an ikmer yettru. Ɛbes-ayi, gget-ayi, wallah, ya xmi ɣer dɣa treqqem. Ad ggeɣ yemma tuma, ad ggeɣ yemma tuma. Inɣan xsi imeṭṭaw. Min dayes di Lqur'an, a lixwan, dayes illa Allah yettru. Allah yezziǧǧiz. Ayenni, that's it. Ayenni, yettzawa ɛibad Allah. Ṣafi ayenni. Wac dayes can Allah iḍeḥḥec? Allah yetga rrisa, matalan, yetqeṣṣa. Matalan, Allah yetqeṣṣa, d aqṣayr. Awal, wa tettifed. Wa tettifed, Lqur'an zga dɣa tebdid, cek d imeṭṭawen, d imeṭṭawen, d Allah yezziǧǧiz, Allah meḍlum, Allah yetsemma, wa teɛbiden ca, وما قدروا الله حق قدره، وما قدروا الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته. D Allah yetsemma yettcekka ixef-nnes. Qa nec fwarti, nec ɛaḍim, nec qawi, nec ɛalim, nec nemmi, nec tin, nec tin. Kulci netta. خلقت الجنة، خلقت النار، خلق السماوات. A ṣaḥbi, tcekka ixef-nnes waha-nni, iteg tsemma propaganda ixef-nnes. Ca ad yebda ad iru. Ad yebda ad iru. Inɣan ɣas imeṭṭawen.